choyamba tipemphere. Mulemekezeka Ambuye chifukwa cha nthawinso yabwino imene ine mtumiki wanu ndifuna ndifotokozere kapena kulankhulapo zinthu zokhuza moyo wanga komanso kukhuza miyoyo ya anthu ena. Ambuye Mulungu mutithandize pamene tili ku nthawi ino ya mapeto. Tifuna inu Mulungu mufikire komanso kusindikizika pakati pa anthu ambiri amene akhoza kufunafuna nkhope yanu. Choncho mutithandize, mukhale nafe, tikupemphera mu dzina la Yesu Khristu, amen. Mmawa uno makosana ine m'bale wanu Twaibu Ahmad Hamid Ali ndili ndi zofotokozera zanga zimene ndizitenge ku mafunso amene anthu ambiri mwakhala mukufunsa. Mafunso anu akhala akufunsa kuti chifukwa chani mukulongosola zinthu zochuluka koma mukuoneka kuti mukuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu. Ndi mafunso ndakuti kodi munatulukiranji chipembedzo cha Chisilamu? Mwina ndili ni mayankho mmawa uno amene sakhala okukomerani kwenikweni inu anzanga Chisilamu amene mwafunsa funsoli, koma mwa Ambuye angakhalenso kukomerani chifukwa mukhala mukudziwa zoona. Ndifotokoze kuti zoona zimene muzimve pano ndi zoona zimene zikuchokera kwa ine otulukane, ndipo ine ndifotokozera za umoyo umene ine ndayenda komanso zifukwa zimene ine ndinatulukira chipembedzochi monga inu mwakhala mukufunsa. So izi ndi zifukwa za ine. Iwe mzanga Msilamu pakumva ungomva, chisankho upanga wekha, zikhoza kukhala zolondola ku chikhulupiriro chako komanso zikhoza kukhala zosalondola kukamvedwe ndi chikhulupiriro chako. Tikudziwa kuti uthenga uliwonse ukamafika pa munthu umakumana ndi khoma. Khoma loyamba limakhala la Satana mdierekezi malinga ndi chikhalidwe chimene wayo umakhala, chimene Satana wachikonda kuti chidzichitikabe ndi iwe nthawi zonse. Uthenga wa mtundu uliwonse kufika umakumana ndi khoma limeneli imene ndikuyitcha kuti defensive mechanism imene mdierekezi amayiyika yomteteza munthu kuti asakhulupirire mawu a Mulungu komanso asakhale ovomereza pa zimene akulalikidwa, kuwerenga kapena kuphunzitsidwa. Limene limakhala khoma loyamba limene mdierekezi amayika pomuteteza munthu. Khoma lachiwiri ndi chikhulupiriro chimene munthu ali nacho. Aliyense amene akumpembeza Ambuye kapena kupembeza ku dziko lapansi, chipembedzo chilichonse chili ndi chikhulupiriro, ndipo chikhulupirirocho nachonso chimayima ngati khoma lomteteza, ngati asilikali oteteza munthu. Kotero kuti uthenga utafika, chikhulupiriro chako chimatha kuteteza kuti chikhulupiriro cholondola mchangachi ichi ukumvachi ayi. Kotero kuti munthu amakhalanso muchiyeso chokanika kukhulupirira chifukwa cha chitetezo chochoka ku chikhulupiriro. Kapena ndinene kuti amene tonse tili m'matchalichi tili ndi madoktilini amene timakhulupirira, amene tinaphunzitsidwa. Madoktilini watu amampanga munthu kukanika kulandira chifukwa doktilini payokha ndi nyumba imene munthu amalowamo nkumakhala mmenemo. Kotero kuti mawu ochokera ku nyumba ina, ku chikhulupiriro china, akamabwera amakakumana ndi chipupa cha doktilini yako. Choncho ndikudziwa kuti mmene ndikulankhulamu mawuwa adzikumananso ndi madoktilini amene powayang'ana angakhale chitetezo chako. Koma pano ndili ndi Mulungu wamkulu amene timupemphe kuti ngati nkotheka mu zimene tikufuna kufotokozerazi
mawu a mulungu amene ndi amphamvu apyole chikhulupiriro chako, umve mosafuna kuchiteteza chikhulupiriro chako kapena monyansidwa, koma ungomva kuti kodi chimene m'bale akufotokoza ndi chiti, ndipo kodi mulungu akufuna ine ndimve chani. ngati ungakonde kungomva nkuzisira pompo, Ambuye akusamalire. ngati ungakonde ndikutengapo stepe, mulungunso akusamalire. Koma mmawa uno tamverani, monga ndafotokoza kunena kuti munthune ndikuchokera ku chipembedzo cha Chisilamu, ndipo funso lakuti ndinatuluka chifukwa. Masana ano mmawa uno kanthawi kano ndimafuna kuti inu abale mumve ndifotokozera zinthu ziwiri kapena zitatu. Ulendo wanga wa phunziroli ndi wautali kwambiri, chifukwa ndiyenda koma momatchula zinthu zitatu zimene zimasunga ziphunzitso kapena zimene zimasunga zipembedzo. Ndiye zitatuzo ndi zimene zili ngati zitseko zimene zinanditsegula ine kapena zimene zinatseguka, kuti pakuona zitseko zitatu zotsegukazo ndikhoza kutuluka kapena kukhala momwemo. Mwa njira ina, chipembedzo chilichonse pansi pa nthaka chimakhala ndi zinthu zitatu zimene chimayendamo. Choyamba, chimakhala ndi mulungu wachipembedzocho. Chachiwiri, chimakhala ndi mneneri wachipembedzocho kapena wachikhulupirirocho. Pamene chachitatu, chimakhala ndi buku la chipembedzocho. Now, ku chipembedzo chimene ine nali, chimene ndi Chisilamu, chili ndi chikhulupiriro choyamba ndi cha mulungu wawo otchedwa Allah. Pamene chachiwiri amakhulupirira buku la Qur'ani. Pamene chachitatu ali ndi mneneri. Now, zifukwa zimene ine zinandipanga kuti ndichituluke chipembedzochi zichokera mu zinthu zitatuzi. Mofanana kuti zimayenda zitatu, ku Chikhristuso tili ndi Yehova, ndipo kuchoka pa Yehova tili ndi Yesu Khristu amene ndi mneneri wa chikhulupiriro chonse cha Chikhristu, ndipo tikachoka pamenepo tili ndi Bible. Now, zinthu zitatu zimenezi zimayenera kuyenda pamodzi, ndipo zimafunika kuti zigwirizane pa machitidwe a zinthu. Ngati chimodzi mwa zimenezi zifoka, chimapangisa zinthu ziwiri zikufoka. Akafoka mneneri, ndiye kuti ndikutheka kuti bukulo ndilofokanso. Likafoka buku, ndikutheka kuti mulungu yonso ndiwofoka. Kuti zinthu zitatu zimenezi zingapangitse kutsegula maso wa chimene mukukhulupirira kuti ngati chili choona kapena cholakwika. Mwa njira ina, zitatuzi zimafunika tu abale ndalongo ziziyendera pamodzi, zikumathirirana umboni osati kutsutsana. Mwa njira iyi, ngati chimodzi mwa zinthu zitatu zimenezi, buku, mneneri kapena mulungu, zipezeka kuti sizikufanana, ndiye kuti zipangisanso kuti zinthu ziwiri mwa zitatuzi zioneke zofoka. Zimenezi ndi zitseko zimene zimakhala mu chikhulupiriro, zimene okhulupirira timayendamo. Pamene mfundo yachiwiri imene ndifuna kufotokozera, ndimafuna tinyamukire limodzi ndi kumva izi. Kuchokera ku chikhulupiriro cha Chisilamu kuli mulungu otchedwa Allah. Timve pano, mulungu ameneyi polankhula mawu ake, ngati mungafune kumva mawu a mulungu Allah, musapange mistake kuvundukula Bible, simumumva akulankhula mmene mu Allah. Ngati ndinu achikhulupiriro cha Chisilamu mukufuna kumva mawu a mulungu wanu, musapange mistake kutsegula kitabu Akidasi mwaponya, simumpeza mulungu wanu akulankhula mmenemu. Mulungu wa Isilamu otchedwa Allah, mawu ake ngati mukufuna kuwamva, ndiye kuti mutsegule Qur'ani, ndi kumene Allah adalankhula. Ngati muli ku Chikhristu mukufuna kumva mawu a Yehova, musasegule
kolani ndekuti mwalakwa simumumva mulungu akulankhula ndipo sadayerekeze mpang'ono pomwe yehova jawe kulankhula mkolani kulibeko simumpeza iyeyi ngati mukufuna kumva mawu ake ndekuti muvundukule buku lotchedwa baibulo ndi kumene mumupeze yehova akulankhula ngati mungafune kumva sapota ofotokozera bwino za yehovayi musamfunse muhamadi safotokozera bwino funsani yesu ndi amene afotokozere bwino ngati mungafune kumva sapota wa ala musafunse yesu mwasochera funsani muhamadi afotokozera bwino za ala ameneyi mwa njira ina uku kuli ndi milungu yawo chikhulupiriro chawo ndi mayendedwe awo ukunso zache na utimve pano pali kuphatikiza kumene anthu ambiri ku dziko lapansi amaphatikiza komanena kuti ala ndi yehova ndi amodzi pomagwiritsa ntchito mawu akuti alawa popeza kuchokera ku chiheberi kutanthauza kuti godi nitiganiza kuti ugodi uwu ndi wofanana ndi wa yehova ayi musafanizire ndi mataito amawu akuti godi koma ngati mungafune kuwayerekeza awiriwa kufanana kwawo mutsegule mabuku awiri amene awiriwa adalankhula ndi pamene mungapeze kufanana kapena kusiyana kwa awiriwa zimveke pano ndikamagwiritsa ntchito chichewa muno mkufotokoza kwangako mawu akuti mulungu wa asilamu mulungu wa akhristu ndikusiyanisa chifukwa cha mabuku awiri ntawerenga baibulo ndikuwerenga kolani ndidapeza kuti ala adalankhula mkolani ndipo zimene ala adalankhula mkolani ndi zosiyana ndi zimene yehova adalankhula m'baibulo nawo ngakhale mataito angafanane ku chiheberi kandi ku chigiriki kandi ku chiaramaiki kuti ala ndi godi ilikonso milungu yambiri achina shamashi achina nerigadi onsewanso ndi milungu kote kuti ngati mungafune kusiyanisa pakati pa milungu iwiriyi kuti ndiyosiyana ndekuti mupeze mabuku chifukwa mabukuwa ndi amene muli mawu amene milungu iwiriyi idalankhula timvane pano mpingo ndilankhule motsindika komanso mosabweza mbuyo kunena kuti tisamasochesedwe ku dziko lapansi ndi anthu amene akhoza kuyenda potenga baibulo kufika nalo pa msonkhano ndi kuyamba kuvundukula machaputala a m'baibulo koma akumachemerera za mulungu ala akunama amenewo zasiyana ndithu chifukwa ziwirizi ndizosiyana ndipo zidasiyana ndithu kwakukulu lero inu ndine tikhala tikuyamba ulendo osiyanisa kusiyana pakati pa ala ndi yehova tisiyanisa pakati pa chikhristu ndi chisilamu ziwirizi sizimayenderana ndizosiyana kutalitali ndipo zingakhale zifukwa zogwirika bwino zimene zingakupangiseni awiriwa kukhala ofanana kapena kukhala osiyana kodi iwe unaphunzira kaya siunaphunzire bulutu kapena si bulutu koma timvane pano kusiyana pakati pa milungu iwiri nkwakukulu kwambiri ngaine pokuyankhani kuti chifukwa chani ndidatuluka chisilamu ndikuyambira posiyanitsa pakati pa milungu iwiri imeneyi ndikulankhula kuti tili ndi yehova komanso tili ndi ala nje ndikuti awiriwa ndi osiyana kusiyana kwawo ndakupeza inunso anzanga amene mukungokhulupirira ku dziko lapansi mungakupeze ngati mmene ndidapezera ine kuti mukadziwe kusiyana pakati pa awiriwe mumve mufananitse zimene awiriwa adalankhula mulungu adalankhula m'baibulo yehova amene nayenso mulungu ala adalankhula mkolani ndekuti mudziwe kusiyana pakati pa awiriwa ndekuti mutenge mabuku baibulo mwike apa nje mutenge kolani mwike apa muziziyerekeza kuyambira pa 1 pa 2 ndekuti uko mukawerenga 1 mupezeso ku 1 ndiye muziziyerekeza zikafanana ndekuti olankhula ndi mmodzi chifukwa chani dziko lonse lapansi timakhulupirira kuti kumwamba kuli yehova mulengi amene adalenga za mmwamba ndi za dziko lapansi ndi mmodziyo timamudziwanso ngati mulungu wachilungamo
amene sasintha akamalankhula pomukhulupirira kuti mulungu ndi wachilungamo. Pa chifukwa ichi ndiye kuti iyeyo sangalembe zinthu ziwiri, sangalembe Korani, sangalembenso Bible, sizingatheke. Mwa njira ina sangalankhule Korani ndi kudzalankhulaso Bible, sizitheka. Zisiyana bwanji zinthuzi? Chimene chilekanitse ndi zimene azilankhula mkatimo. Ngati ndi yemweyo ndiye kuti musavutike, mungotenga Korani ndi Bible muzike pamodzi. Okondedwa, podziwa kuti inu ndine timatumikira ku dziko lonse lapansi Yehova mulungu wachilungamo, ndiye chilungamocho chifunika kuti chipherezere. Chimapherezera kuti sakuyenera kulankhula pawiri. Pa ulendo wanga osakasaka moyo osatha nditatenga Bible ndi Korani imene ndidayiphunzira kwa zaka zochuluka, ndidapeza kuti zolankhula zawiriwa zikusiyana. Kote kuti kusiyana kwa zinenero kapena kusiyana kwa zolankhula ndi mfundo zimene zikupezeka m'Bible ndi mu Korani, kusiyanako ndiye chifukwa choyamba chimene chidandipangitsa ine kusankha pa zolankhula zichewa zimene milungu iwiriyi ikulankhula, zimene Allah akulankhula ndi zimene Yehova akulankhula. Kodi Yehova akulimbikitsa chani? Akulimbikitsa mtendere. Kodi Allah akulimbikitsa mtendere? Now, kusiyana pakati pa zolankhula zawiri ndi kumene kudandipanga ine kukhala kuti ndisankhe. Ndisadapite patali ndikupempheni amene mukumvera kuti musangomvera ngati history ayi, koma chisankho chipezeke. Kusankha kwanu musankhe amene ali owona pakati pa awiriwa. Now, ine mundimvesese okondedwa, ndifuna ndiyambe kufotokozera kufoka kwanga pakamvedwe ka milungu iwiriyi mmene ndidafokera. Ndikunena kuti ndidafoka chifukwa chani okondedwa? Ndikuchokera ku origin, chipembedzo cha Chisilamu. Nditawerenga Korani ndidafoka chifukwa m'Koranimu monga ndanena kuti zikhulupiriro ziwiri Chikhristu ndi Chisilamu chimayenda ndi zinthu zitatu. Ndidayambanso nditalondola Bible, ndidayambanso kulondola zonena za mneneri wa Chikhristu amene ndi Yesu Khristu. Nditawerenga Korani ndidayambanso kulondola ndi kumvesesa zonena za Muhammadi amene ndi mneneri wa Chisilamu. Now, pakati pa zinthu zitatu zimenezi zogundana, nimafuna inu ndine lero mulendowu tikhale tikusanthula chimodzimodzi mwa zitatuzi. Mwa njira ina ndiye kuti muphunziro lino mpaka pamene tikufika kokocheza part 1, part 2, part 3 mpaka part 4, musafoke kapena kundilekera pa njira, muzindilondola chifukwa muphunziroli ndayimika zinthu 6 kuti zikhale pa nkhondo. Mbali yakumanja ndayimika Yesu Khristu, mbali inayi kuli Muhammadi, mbali inayi ndayika Korani, mbali inayi ndayika Bible, mbali inayi ndayika Allah, mbali inayi ndayika Yehova. Ndiye kuti ndi zinthu 6 zimene tizizisanthula. Zitatuzi zili mbali imodzi, zitatuzinso zili mbali imodzi. Now, zimenezi ndiye zikhazikitso za kunyamuka kwanga kuti ndikalowe Chikhristu. Tamverani okondedwa, choyambirira kwenikweni ndimafuna kuti tisadafike kutaliku tentibwerere tiyambire kuti kodi Chisilamu ndi chani. Mwa njira ina, kodi chidayamba motani? Ine ndidzipita ngati mbiri koma mwakungoduladula mosakhazikikanso mu mfundo zenizenizo, koma popatula mwa mfundo zogwirikazo ndizitchula zimenezo. Choyambirira ndimafuna kuti mpingo mumve kapena kuti dziko mumve kuti Chisilamu chidayamba ndi Muhammadi. Mwa njira ina, mbiri ya mneneri Muhammadi ndiye amene adatenga chiphunzitso, kapena nene kuti mneneri Muhammadi ndiye mwini wake amene adautsa Chisilamu kuti chiyambe kudziwika. Mwa njira ina, kuti chikhale chipembedzo chachikulu cholongosoka chakuti anthu nkuyamba kuchilondola chogwirika,
sichikuyamba kumbuyoko kwenikweni, angakhale kuti chinayiko, koma chidayamba pa muhamadi. Kotero kuti kuchokera pa muhamadi ndi pamene tsopano mungayambe kuchifotokozera bwino chipembedzo chimene ndinatulukachi. Ndiye mumve ichi. Ochinyamulayu amene ndi mneneri muhamadi, ngati mungafune kumva satane za mulungu otchedwa ala, kuti lerolo inu asilamu anzanga muyambe kumpembeza, ngekuti mudayamba kumumvetsetsa bwino kuti abwera muhamadi. Popanda muhamadi chisilamu kunalibe chokhazikika, cholongosoka chilipo lerochi, chotsatika chilipo lerochi, kukadakhala kuti kulibe, koma chilipo chifukwa chakubadwa kwa mneneriyo. Sotamverani. Mu 570 AD muhamadi anabadwa ku Meka, koma mu 610 muhamadiyu adadzilengezera yekha kuti ndi mneneri, koma anthu aku Meka adamkana. Tandimvetsetseni pano. Mu 570 AD, tikamati AD inu mabulutu anzanga mumve, ndiye kuti tikunena kuti patadusa zaka 570 mneneri wa chikhristu Yesu Khristu atamwalira nkupita kumwamba, kuuka ndi kupita kumwamba. Ndiye tsopano powerengera zakazi amati AD, kapena kuti mchingerezi under date, pamwamba pakuti Yesu Khristu uja wamwalira wauka. Pamenepo anayamba kumawerengera zakazo ndi kumazipanga kuti zikhale AD. Ndiye timve mwa njira ina, chipembedzo cha chisilamu mneneri wake anabadwa Yesu Khristu atapita kale kumwamba patatha zaka 570, ndipo chama 610 munthu isopano akuoneka ngati zikupita zaka pafupi 40 za ukulu wake, adayamba kusonkhanitsa anthu ndi kuzilengezera yekha, kulengeza yekha kuti ine ndi mneneri. Ziyambe kumveka zimenezi. Sikudachoka angelo kumwamba odzanena kuti muhamadi ndiwe mneneri. Ayi. Sikudachoke wina aliyense mtundu kapena mafumu aku Saudi Arabia anyengo imeneyo. Ayi. Kapena kagulu ka anthu ulendo wa adinani. Ayi. Kapena akufuko la Ismaili. Ayi. Sadapezeke. Iye adangouka paekha ndi kulengeza kuti ine ndi mneneri. Atauka ndi kudzalengeza kuti ine ndi mneneri wa chipembedzo cha chisilamu. Anyamata anzace ku Mekaku adankana. Tamverani. Mu 622 munthu ameneyi adapita ku Madina. Ukunso adankana. Kumeneko adayamba kuyika chiphunzitso cha chisilamu pogwiritsa ntchito nkhondo. Timvane pano. Ndili pa ulendo wakutuluka kwanga mchikhristu, koma ndakuyambirani mbiri ya mneneri amene ndidamukhulupirira kwa zaka zambiri. Ndikufotokozanso mbiri kwa iwe msilamu otsala ku chipembedzo ine nditatuluka, kuti ndikukupatsa mbiri ya mneneri wako amene iweyo lero kuti ukhale msilamu phata lako ndi mneneri ameneyi. Ndi apa ndikufotokoza mayendedwe. Ngati mukuona na mtindi wa anthu, mabiliyoni a anthu otsata chipembedzochi, founder wa chipembedzochi ndi ameneyi, muyambitsi wa chipembedzochi ndi ameneyi, mwini wake wa chipembedzochi ndi ameneyi, amene adafikapo mapindula kupeza mabenefit chifukwa cha chimene adayambachi ndi ameneyi. Ndiye pano tikunena kuti mu 622 atakanidwa, mu 610 ku Meka, mu 622 adapita ku Madina. Ndiye ku Madina ako mchaka cha 622 adayamba kukonza kagulu ka asilikali ankhondo mu dzina lakuti ndikufuna kumenyera nkhondo mulungu otchedwa ala, kuti ndiutse chipembedzo
ku dziko lapansi ndi kuutsa mulungu wa alayu anthu andziwe. ndi popeza mkuluyu analibe uthenga mkamwa mwake, m'malo moyenda khomo ndi khomo, kaya akwera ngamira kaya akwera bulu kuti adzikalalikira uthenga wabwino, sadatero chifukwa analibe uthenga. zotsatira zake anasonkhanitsa gulu la asilikali kuti tsopano akayambe kumenya nkhondo. pamenepa ndikusiyeni apa mpingo, tamverani. ichi chikuchitika kunena kuti mu Saudi Arabia mu mzinda wa Meka, kalero Muhammad asanabwere chipembedzo cha Chisilamu chinalimo, chimene anthu ankapembeza, koma ankapembeza milungu yosiyanasiyana yokwana ngati 360 imene inkasungidwa pa Kaaba. nyumba iyo mukuyionapoyo yakafolokona kaja amakazungulira mu mzikiti waukulu ku Saudi Arabia, nkanyumba kamene kaja malo amene aja Chisilamu chakale chopembeza milungu yakunja, chosakhulupirira mulungu, cha mafano, chotayika, chopembeza Satana, chidasonkhanitsa milungu yokwana 360 ndikuyika mkanyumba kameneka. now asilamu onse akale asadabwere Muhammad ndikuti sankalunjika kwa mulungu wolungamayo, anali ndi chipembedzo cha mafano. tikati chipembedzo cha mafano mpingo mumve, ndikuti akupembeza zilekwalekwa zoumbidwa zoyimira Satana ndi Yerekezi. mwa njira ina Kaaba eni yake anali masatanisti, wanthu osaopa mulungu, wanthu opembeza chikunja. Muhammadi malo mopita kwa osapembeza chikunjawa kani opembeza chikunjawa kuti akawalalikira uthenga wabwino, popeza adalibe uthenga ndi adakachalira mapulani ali ku Madina mu 622. pulani yoyamba malo molalikira uthenga inali kupala zida, kusonkhanitsa zida za nkhondo. atasonkhanitsa za mkwana ndi timakobiri timene adali nato chifukwa anali atakwatira kale mkazi wopeza bwino. tamverani, anakwanisa kupanga kampeni ndi kupezanso asilikali. atapeza asilikaliwa adauza kuti tikufunika tikayike chipembedzo choona pa Kaaba, ndiye tikapange nkhondo. achaini ake amene amayang'anira Kaaba tikawaphe, tikakakwanisa kuwapha tikalowe mkaba, ndiye tikagumule milungu ya mafanoyi kuti tiyimike mulungu mmodzi okhala ndi dzina lakuti Allah, pamene dzina linso linali kuti lilimo kale, chifukwa Alayi nkuti alimo kale mkabayi pa zifanizo za milungu yosiyanasiyana. tifotokozera bwino chifukwa kunali nyenyezi, kunali mwezi, komanso mwala. ndikuti nkafotokozedwe aka tipezanso kuti mulungu Alayi nkuti alimo kale, koma anali mchipwirikiti cha mulungu cha mafano, sankadziwika kuti ndi uti. now kampeni yakuti tikagwetse milungu ina tisiyemo mulungu mmodzi inakwana anyamata omusonkhanira Muhammadi, ndipo ananena kuti tipite tikatanidi tikagwetse. ndiye nkhondo inayamba. okondedwa, sindifuna ndipite kutali ku nkhani ya za nkhondozi kapena mmene idayendera, koma choyamba msilamu mzanga ndimafuna ndikupase chithunzi chakuti mawu a mulungu ochoka kumwamba, ngati tifuna kuyamba chipembedzo ku dziko lapansi, timatenga mawu ndi kuyamba kulalikira, sitimatenga zida za nkhondo. now ndiye kuti apa malingana ndi history ndikukupasani, ndiye kuti Chisilamu ndi mwana obadwa ku nkhondo. mwa njira ina nditero, sichinabadwe chipembedzo chipamawu, koma chinabadwa pa lupanga, chifukwa otsogolera adanyamula lupanga popita kukautsa mulungu Allah okondedwayo mmodziyo, amene timamuyitana ndi kunena kuti ameneyo ndi mmodzi ndipo alipo yekha, mulungu wanuyo. pofuna kuti ameneyo adziwike, omudziwitsa kuti ife tindziwe lero, dziko lindziwe lero,
siudali uthenga wabwino koma inali nkhondo pamveke pamenepo. Now, background yoyamba chipembedzo cha mulungu pogwiritsa ntchito zida ikutitaya pang'ono kunja chifukwa ndi nkhondo yolandana mayiko kapena tikamalanda dziko lapansi ndi pamene timagwiritsa ntchito nkhondo. Koma ngati tikupanga zinthu za uzimu zolalikira uthenga wabwino, tamverani okondedwa, sitiyenera kugwiritsa ntchito nkhondo koma mawu a mulungu amveke, kulalikidwe ku dzikoko za mulungu wanu woona. Ndiye pano tikupeza kuti achimwene awa Muhamadi malo mopita kukalalikira uthenga wabwino mu 622 anasonkhanitsa zida za nkhondo ndipo anabwerera ku Meka atatenga asilikali ankhondo ndipo adayamba kugumula mafano omwe anali mu Kaaba. Kodi zikumveka izi? Umve mneneriyu mbiri imene uipeze ukawerenga mahadisi, ukawerenga Qur'an, ukawerenga mabuku ambiri amkulu ameneyi amene ndi mneneri wanu anyamata inu amene mukuntsata sadalalikire mawu a mulungu koma adasonkhanitsa gulu la asilikali kuchokera ku Madina, ulendo zipangizo atanyamula, mfuti atanyamula, zida zili m'manja ngati mfuti idalipo, ulendo kukafika pa Kaaba ku Saudi Arabia. Atafika pa Kaaba sadayitane ochimwa opembeza mafanowa kuti makosana chabwerani pali mulungu uyu titembenuke mtima. Ayi, adangoyamba kuponya mivi kupha. Tamverani, ndekuti pamene siku lomaliza likufika tikamadzauka ambiri kuti tikalandire chiweruzo pa Kaaba ku Meka padzauka anthu amene Muhamadi adawapha, amene adachoka ku dziko lapansi m'malo mowalalikira anawapha. Ndipereke chisanzo inu anzanga chikhristu amene mumapita kolalikira uthenga wabwino ndi kukatembenuza anthu, mwapeza anthu ku uthenga wabwino m'malo moti mufuna mwauze za mulungu ndiye mukunyamula zipangizo za nkhondo ndi kuyamba kuombera kupha. Ndikuti mukupha ochimwa enawa akhulupirire chifukwa cha mantha. Tamverani okondedwa, ndikuti mchigawo ichi cha mneneri amene anachipanga chisilamu kuti chidziwike, sichidadziwike chisilamu ichi ndi uthenga wabwino koma chidadziwika ndi nkhondo. Zimenezi mpingo mumve amene munaphunzira asilamu anzanga, mwayi wanu mukhoza kutsutsa ndi kupeza zimene inunso munakhulupirira. Kuthekera kwake nkwanu mwakufuna kwanu, koma mbiriyi simungayithawe kapena kuyiyeretsa. Apezeke munthu amene atiwuse choonadi kuti Muhamadi atafika pa Meka adalalikira uthenga wabwino kwa atembenuza makafiri amene anali kuzungulira Kaaba. Sitipezayi chimene adapanga, anangotenga asilikali ankhondo ndi kuyamba kukagumula mafano. Ine mmawa uno ndimati ndinene kuti tili ndi njira imodzi yokha ife akhristu imene timagwetsera mafano, ndiko kulalikira uthenga wabwino. Tikaphunzitsa uthenga wabwino tikuyenera kutero. Chifukwa chani ndikunena zimenezi? Musayiwale tu ndikunena kuti timayenda ndi chipangano chakale ndiye tinabwera ndi chipangano chatsopano. Now, ngati mulungu wathu ali yemweyo kuyambira mu nthawi ya chipangano chatsopano pa Yesu Khristu, nkhondo za chipembedzo zidathera pamenepo. Sitikuyendanso ni nkhondo koma kulalikira uthenga wabwino. Nanji Muhamadi woti anabwera nkhondo za chipembedzocho zitatha chama 570 ndikhulupirira kuti akadayenera kupitiriza mtendere wolalikira uthenga wabwino wosati kutibwezera kukale kumene anthu ankamenya nkhondo zoyera. Pano tapeza kuti chipembedzochi ine chofoka choyamba chimene ndidachipeza ndikuti sichidakule chifukwa chakulalikira koma chidadziwika ni nkhondo pa Kaaba. Kazi kumveka zimenezi?
muhamadi adayimirira ndipo adalalikirabe uthenga wabwino, koma imfa yake ya mnyamata ameneyi mmene timafika mu 630 AD muhamadi adamwalira, koma adamwalira atagumula mafano pakaba. Ndiye timvane pano, anagumula mafano onse pamodzi analipo 360, koma pogumula mkulu ameneyi adasiyako mafano 7 amene mpaka na lero ngati mungapite ku Meka ndikukafika pakaba mafano 7 amenewa mukapeza, zifanizo 7 zimenezi mukazipeza. ndiye kuti mkuluyi adakwanisa kugumula zifanizo zokwana 357 kaya ndichoncho 53, koma 7 anazisiya. Now mkati mwa ulendo uwu tidzafotokozerana ndi zinthu zingati 7 zimene zidatsalabe pakaba, kumene inu mmanena kuti ndi kumalo oyera. muhamadi anagumula mafano koma adasiyako mafano 7 amene sadagwetse. zimveke pano, ndingasiyeko zinazo koma ndingakutchulireni mwina fano limodzi lokha limene sadakwanise kulichotsa, ndiye mwala umene inu anzathu mungaudziwe ndi kuphunzira, umene umatchedwa kuti Blackstone. Ameni mpingo. Mwala umenewu ndi mwala umene anzathuwa kapena kuti pamene muhamadi ankafotokoza kuti tiyeni abale tikagwetse mafano amene wa 360, mwala unali mugulu lomwelo umene udafunika kuti uchoke. funso ndila kuti adasiyiranji mwala kuti ukhale momwemo m'malo mochotsa. ndikuti pamene tizidzatchula zinthu 7 zimene zidasala zimene zili mkaba, ndikuti tidzayambira pa mwalawu umene ngati muhamadi adatenga gulu la nkhondo kupita kuti tikukagwetsa mafano, padafunika kuti onse 360 achoke. koma pano tikupeza kuti m'malo mwa 360 akusiyabe mwalawo, ndikuti adasiyako mafano ena. koma ulendo wokondedwa ndimafuna ndinene kuti apa ndikunusulako pang'ono mbiri ya mneneri otumba, founder wa chipembezochi chapakatipa. ndikumutcha kuti muhamadi ndi founder wa chipembezochi pakatipa, koma tikabwerera kumbuyo tipeza kuti mukatenga chisilamu pachokha, founder si iyeyo ayi. founder si uyu. founder ndi achaini yake amene adayika myala, amene adayika mafano okwana 360, ndiye mafaunda a chipembezo cha chisilamu. undimvesese mzanga msilamu kuti chisilamu ukamachiyang'ana kuchoka pa muhamadi usochera pang'ono, koma uchibweze mbuyo uyambe kuchionera patali. ndi pamene tsopano tingaone kuti kodi chidakhota pati kapena ine ndachipeza kuti chafoka pati. tamverani mpingo. mchaka cha 630 AD muhamadi ameneyi adamwalira. mwa njira ina patadusa zaka 630 yesu atapita muhamadi adamwalira. izi zikutanthauza kuti mneneriyo anabwera ku dziko lino lapansi kachisi owona amene adazakhazikitsidwa ndi yesu khristu kuchokera pa Mateyu chapter number 16 verse 16 mpaka 18, atakhazikitsidwa kale ku dziko lapansi chifukwa muhamadi adabwera kumbuyo kwa yesu khristu. ndikuti inu anzanga akhristu amene mukumvera nawo
ndekuti m'baleyu mmene amamwalira chaka ichi nkuti kachisi atayikidwa kale maziko kuchokera m'buku la baibulo mmene tilowemonso. Tamverani okondedwa, kuchokera mu nyengo imeneyi ndi pamene tsopano tikupeza kuti anthu otchedwa makhalifi adapitiriza ntchitoyi. Ichi ntchito yake yopita kukayemanya nkhondo tsopano zoti chipembezochi chipitirire patsogolo. Mwa njira ina, Muhamadi atamwalira ntchito adayisiyira makhalifi. Ndimafuna inu ndine timvane kuchokera pamenepo. Ntchito imeneyi adayisiyira makhalifi. Ameni mpingo. Ndiye tikuona kunena kuti Muhamadi atamwalira ndekuti tsopano mpingo tiyambe kuona kuti kodi chipembezochi chinayenda bwanji. Mwa njira ina, poyambirira konseko okondedwa, mbiri imene ndikupereka mbiri ya mneneri wa chipembezochi, koma mwasamale osati mopita mkati, chifukwa sindikutchulako makorani vesi a mtundu uliwonse kapena masura a mtundu uliwonse. Ndikungofotokozera mmene mkuluyi adayendera. Lero kuti chipembedzo chicha chikhalepo ndekuti tapeza kuti ndi Muhamadi amene moyo wake unathera mu zaka za 630 AD. Tinatero pofotokozera kunena kuti tsopano ntchitoyi idayamba kupitirira ya utumikiwo. Ndi amene akupitiriza ntchito ndi kagulu kena ka anthu kamene kamatchedwa kuti makhalifi. Kuchokera mu 630 muja, makosana awa omutsatira Muhamadi adapitiriza utumikiwo, ndipo anthu opitiriza utumikiwa amawatcha kuti makhalifi, kutanthauza kuti olonjezedwa. Tamverani, magulu awa mosogozedwa ndi mzimu wa Muhamadi adatenganso utumiki omwe uja wa nkhondo. Tamverani, palibe ngakhale mmodzi mwa makhalifiwa amene adatenga Korani, amene adatenga zolemba, nkuti palibe nthawi imeneyi amene adatenga ngakhale buku la mtundu uliwonse kuti akalalikire uthenga wakuwauza anthu kuti tembenukani mtima, lowani chisilamu, siyani kupembedza mafano. Palibe mwa makhalifiwa. Chimene makhalifa anali nacho ndikutenga mzimu wa nkhondo umene unali pa mneneri, ndiye unakagwera tsopano pa mkulu ameneyu, pa makosana amenewa makhalifi, ndiye nawonso adayambanso kumenya nkhondo ku dziko lapansi, kupitiriza utumiki wa nkhondo. Mwa njira ina, kuti chisilamu chikhalepo, chinakhalapo chifukwa cha mzimu wa nkhondo, kapena kuti gulu la asilikali lokonzedwa ndi komanda wa nkhondo wamkulu Muhamadi. Tamverani makosana, ine masana wano nditalankhula molakwa kuchokera pa mbiri iyi, kuti nkaonedwe kanga kaine, si inu ayi, koma nkaonedwe kaine, ndinatuluka chifukwa ndimaganiza kuti omutsatira akuyenera kukhala ndi maziko a uthenga wabwino. Koma amene ndimamutsatira ndidapeza kuti anali jenolo wa nkhondo, komanda general, kaya mbuligadiya Muhamadi. Chifukwa iyeyi akutenga zida za nkhondo kupita kukathandiza kuti anthu asiye mafano. Ndekuti mkuluyi anali mkulu wa asilikali, anali jenolo wa nkhondo, ani osausa. Nawonso omutsatira anayamba kudzayendetsa chipembedzo pamalalikidwe, koma omapita nakamenya nkhondo. Tamverani makosana, asilikali ankhondowa mu 634 asilikali a mulungu Allah adagonjetsa Siriya. Zimveke pano, ndibwereze. Mu 634 asilikali a mulungu Allah adagonjetsa Siriya. Mwa njira ina, makhalifi aja adatenga mzimu
wa muhamadi wa nkhondo ndi amene tsopano akukapitiriza nkhondo ndipo adagonjetsa ku siriya konse wosati ndi uthenga wabwino koma ndi zida za nkhondo ndi zida zenizeni za nkhondo kupha ndiye magazi adayamba kuyenda m'misewu ya ku siriya kuti chisilamu chikhalepo ku siriya sichidapite ndi nkhondo asichidapite ndi uthenga koma chidapita ndi nkhondo ndimafuna chithunzi chimene chimuyambe kuchiona asilamu anzanga amene mudasala kuchipembedzo ine ntatuluka amene mukupitirizabe kupembedza mumve kuti chisilamucho chikhale chidakhala chifukwa cha nkhondo zimveke pamenepa siriya adayamba kupembedza chisilamu chifukwa panali kukakamiza osati wanthu adakonda koma kukakamiza ndi nkhondo ndi zida zimene anali kukakamiza ndi makhalifi ake timvane pamenepa mu 637 adalanda yerusalemu ichi chinali chiyambi chakulowa kwa ziwanda za nkhondo ku yerusalemu mungandivomereze makosana kunena kuti ife tonse amene timalitsatira dziko la israeli ndi kutsatira ku yerusalemu kumene davide akuti ndiye kulikulu lenileni la chipembedzo cha khristu pa dziko lino lapansi msilamu adafikako kumeneku muhamadi pamodzi ndi anyamata achewa makamakawa makhalifi iye atamwalira adamenya nkhondo ndi kukagonjetsa yerusalemu ndi kumangako mzikiti zimenezi zidachitika mu 637 tamverani okondedwa mu 638 asilikali a mulungu alawa adalandanso dziko la igupto tamverani kulikonse kumene makosanawo amapita kukakhazikisa chipembedzo chawo tsopano ndikuti amapita ndi lupanga osati uthenga atanyamula baibulo ndimafuna muyambe kuona ngati kolani idalipo sadapita ndi kolani ayi anasowa chotenga anasowa chokalalikira ku anthu mapeto ake ankangopita ndi zipangizo za nkhondo ndi kumakakakamiza mayiko kuti akhulupirire tikuona mzimu wakupha ukuonekera umene ukubadwa ndi mneneri muhamadi posonkhanitsa wanthu ku madina mchaka chija napita kukagumula meka atagumula meka ndi kugumula kaba ndi kuphwanya milungu yonse 360 ndi kusiyako milungu ina 7 tamverani okondedwa nkhondo sidatsede pompo womutsatira nawonso adayamba kuyenda ndi nkhondo ndi adayamba kugonjetsa mayiko ndi madera ndi kukutsuliraniwa tamverani okondedwa mu 640 AD adalanda Persia tiyambe kumvana pano okondedwa tamverani monsemu sadagwiritse ntchito ulaliki koma nkhondo tizichiona chinthu chimene chokondedwa ndipo magazi adayenda pa dziko lonse kamba katumiki a muhamadiwa mwa njira ina nkhondo idayenda ponse kamba ka asilikali a alawa nkhani yosausa ichi okondedwa chidayamba kundipasa chithunzithunzi chonena kuti ndekuti pali kusiyana pakati pa yehova ndi ala chifukwa tikuona kuti mneneri wa mulungu ala polalikira ndiyekuti iyeyi ankalalikira ankapanga zimene wamtuma mulungu wawo koma pano timvane mneneri amakhala ndi amene akunenera yesu khristu amanenera za yehova muhamadi amanenera za ala chabwino timvane pano mneneri sakhalapo popanda womtuma ndekuti omtuma muhamadi anali ndani ala ndekuti ngati muhamadi amatenga zida za nkhondo ndi kusonkhanitsa makhalifi ndi kusonkhanitsa asilikaliwa ndi kuyamba kukapanga nkhondo m'midzi m'mayiko ndi kuatchulawa ndekuti owatuma anali ndani anali ala chifukwa ndiye mulungu amene ankamumenyera nkhondo amayi ndi abambo tiye timvane pano mwa zimene muhamadi anapanga zayamba kundipasa chithunzi kuti pali kusiyana pakati pa yehova ndi ala chifukwa cha zimene ala akumtuma mnyamata wakezi ala akutuma mnyamata muhamadi kuti pita uzikapha wanthu kuti ineyo ndikhazikike wanthu andikhulupirira andidziwe upite uzikawawombera uzikawapha uzikawazinga
akakaopa akadziwa kuti ine ndilipo. Nkhani osausa, nkhani ovuta kumva, nkhani osamveseseka, komanso yowusa nkhondo ku dziko lapansi. Mayenda abambo ndakonzeka kulankhula zinthu zimenezi, koma tenti ndiyo limodzi okondedwa ndi nzeru zonse. Mneneri ndibwereze mneneri sakhalapo popanda wontuma. Ndiye tikupeza pano kuti amene adamtuma Allah, adamtuma Muhammadi anali Allah, chifukwa nkakapha wanthu kuti akhulupirire Allah. Ndiye kuti omutuma ndi Allah. Ndiye kuti asilikali awa amene akuyenda ku Syria, amene akupita ku Yerusalemu, amene akupita ku Igupto, amene akupita ku Persia, amene okondedwa monsemo anali kupha wanthu. Iwowa owatuma anali ndani? Anali Allah, mulungu wawo watuma. Ndiye kuti tsopano pano tayamba kupeza kusiyana pakati pa milungu iwiri. Amayenda abamba ulendo wakafukufuku wa ine osati inu ayi, koma ine pandekha pa moyo wanga ndikulankhula za ine moyo wanga, osati ukwiye inu zipembezanibe, koma ine ndikulankhula za ine. Otembenuka achite kusankha, osati kumuopseza, kapena kumuotchera nyumba, kapena kugumulira, kapena kumupha, kapena kuotcha mastudio ayi, koma pamveke pano mneneri samapanga zinthu zimene mwini wake sadamtume. Ndiye kuti mulungu wa Allah ndi amene anali kumtuma Muhammadi kuti zikapha wanthu kuti chisilamu chikhale. Ndiye kuti chinakhala ndi lupanga chipembezochi. Nayamba kudabwa ine kuti kuli bwino ndituluke, sindingakhale pa chipembezo chimene chinakhalapo ku dziko lapansi chifukwa cha lupanga, osati kulalikira uthenga wabwino. Tamverani okondedwa, magazi adayenda pa dziko lapansi kuti chipembezo chimenechi chikhalepo. Ndipo timvane pano, kulikonse kumene makosana amene amapita akampeza munthu pomuzinga, sankamuzinga mu dzina la Muhammadi, koma mamuzinga pa dzina lakuti Allahu Akbar. Allah ndi wamkulu, kote kuti kulikonse kumene magazi adayenda amayenda pa dzina la Allahu Akbar. Akapeza munthu akumpha amuphe Allahu Akbar. Amakweza dzina la Allah pakuphapa, amakweza dzina la Allah powononga, pomenya nkhondo, vana nazunzika, anthu amasiya anaphedwa, okalamba anazingidwa pa khosi. Chifukwa chani? Powazinga amati Allahu Akbar. Hani osausa. Ndiye kuti otuma si Muhammadi. Muhammadi ndi otumidwa, hakutumidwa ndi Allah. Ndiye uyu Allah uyu, mulungu uyu, ndayamba kumusiyanisa ndi Jehova. Angakhale kuti Allah muchiheberi ndi godi, muchiarabiki ndi mulungu, koma tsopano zintchito zawiriwa zayamba kundipasa kuti godi uyu ndi godi wa magazi odiya wanthu, amene ndi tate okhesa mwazi ku dziko lapansi. Alayo akhala bwanji tate okhesa mwazi? Taona mmene chipembezo chake chikukulira. Sichikukula ndi ulaliki, chikukula ndi kupha. Muzimva kumene muliko, niudziwa ninu anthu amakani, mukonzana mutolerana. Tikamuphe timpeze, timpweteke, mundipeza ndithu mupha ndithu, chifukwa ndiye chikhalidwe cha tate wanu. Kukhesa mwazi ndiye chikhalidwe chanu. Sizokayikitsa kuti amene amazuzula kapena kunena zoona za chipembezochi mmawapha. Chifukwa chani? Tate wanu ndi wakupha. Tamuona pano nkhani osausa. Tamverani. Ndipo mu 689 chinthu chopsa chinagwera Afrika, chifukwa asilikali a mulungu Allah adalanda ku North Africa mpaka mu 771. Amayenda abambo anyamata amenewa adalowa mu dziko lonse la Afrika, nayamba kupha wanthu. Wanthu anayamba kutembenuka kuopanga phedwe kulikonse kumene amayenda. Akafika pa msewu kupeza wanthu akhala, asilikaliwa amalankhula mawu, amati assalamu alaikum. Ndiye munthu akalephera akati assalamu alaikum, akalephera kuyankha wa alaikum silamu, mtendere nsilamu, mtenderenso, akalephera kuyankha mawu amenewa, amadziwa kuti uyu sinda sinsilamu. Ndiye amadula pakhosi, amandula mu dzina la Allah. Mpaka lero
munyamule makanema, nyamulani makamera, muloze kumaiko aluya kumene kuli nkhondo. Pitani mukamuone janjawidi akutani, mupite mukamuone PLO, mukaone zimene akupanga Boko Haram. Akafuna kupha amapha koma kudzina la Allah. Ndikanena kuti mulunguyu Allah amafuna magazi, mukana ni mulungu omwe magazi. Ndilankhule choncho chifukwa akafuna kudya munthu amati mudzimupha mdzina langa, ndi amati Allahu Akbar. Inu ni mboni, mumaona pa makanema kulikonse kumene kwapita chipembedzo chimenechi chikafuna kudula pa khosi chimati Allahu Akbar, ndiye kuti mulungu ameneyi amamwa magazi. Pamveke pamenepo amafuna. Ngati samafuna hadantuniranji Muhammad asonkhanise zida. Ngati samafuna magazi hadatuniranji makhalisi asonkhanise zida. Malomolalikira uthenga wabwino, malomolalikira likolaniyo awauze wanthu atembenuka asiye kupembeza milungu ya mafano yokhala mkaba. Sadalalikire koma adapha. Nkhani yovuta, nkhani yosokondedwa. Ine ndili nkhani makosana masana wanga pa ulendo nkana ndifufuza zinthu zimenezi zinayamba kundipanga ine kuti kuli bwino ndituluke chipembedzo cha Chisilamu, ndilondole mfumu ina ya mtendere, ndilondole mneneri wina wa mtendere amene anabwera ku dziko lapansi okondedwa. Tsiku loyamba limene nkhondo imafuna kubuka panali pakaphiri kena pamene adabwera ophunzira 12 nizibwera zigawenga zofuna kugwira Yesu, ndipo mmodzi mwa ophunzira adatulusa lupanga nasenga khutu kamzimu komweko ka ujihadi. Iye adakaniza adati, tenga khutu ubwezere mchimake, tenga lupanga bwezera mchola. Palibe nkhondo pano palibe nkhondo. Amainda abambo tamverani kuchokera kwa mneneri amene Yesu Khristu mfumu ya mafumu ndikukuyitanirani kumeneko okondedwa. Ndiye amene adalalikira uthenga wabwino, anapita mudzi ndi mudzi ndi ophunzira atavala sandasi zawo mikanjo yawo namayenda kuphunzitsa mawu a mulungu okhaokha popanda pamene padalira chipolopolo. Ngati pali pakadalira lupanga panali pamene palidasamulika lupanga, koma adanzuzula iwe khala chete, nthawi ya nkhondo sinakwani. Tiyeni kwa amene yokondedwa ndiye mfumu ya mafumu imene ikufunika kuti inu ndine tilemekeze. Amainda abambo pamene ndikupita ku chigawo chomaliza cha gawo loyambali ndindifunsa okondedwa, munyengo imene imalandidwa Yerusalemu, mmene amalanda Igupto, mmene amalanda Siriya, mmene amalanda Yerusalemu, konse kumene amapita kukatenga ku North America, kodi ku North Africa, kodi chikhristu nkuti chili pati? Tamverani, munyengo imeneyi okondedwa yochepayi nkhondo zinakula ndipo Chisilamu chinafalikira pafupi dziko lonse, koma anthu otembenuka mtima akhristu aja amene analipo Muhammadi kulibe, amene anabadwa ndi mawu a Mulungu namkhulupirira Yesu, pamene izi zimachitika nkuti ali kuti chikhristu mawu a Mulungu anali kusungidwa ndi gulu lotchedwa mamatiya. Komanso panali gulu lina limene limangotchedwa kuti masensi kapena kuti anthu oyera mtima, amenewa adasungabe mawu a Mulungu, anasungabe mawu a Mulungu. Ndipo kulikonse kumene anthu amenewa anapita anasunga chikhulupirirocho, sadafune kuchita ayayi. Ineyo okondedwa, mu part 1 ya phunziro limeneli ndimafuna kuti inu ndine tionetsane ulendowu. Ndiye kuti choyamba, gawo loyamba tapeza kuti mneneri wa chipembezochi cha Chisilamuchi amene ine ndinachituluka, zifukwa zoyamba zimene ndinazipeza ndi zakuti sadautse chipembezo ndi kulalikira, koma adautsa chipembezo ndi nkhondo, zida za nkhondo. Palibe malo amene adayima ndi kulalikira koma nkhondo mokakamiza. Zimveke zimenezi. Chifukwa cha icho okondedwa, ndimafuna ndiyambe ndikukuonetsani kuti tupali danger apa, pali kuopsa apa. Kuopsa kwanji okondedwa? Chipembezo chidakula ndi nkhondo. Ndibwerere mbuyo, wina angayambe kupereka machapta pano hadalalikira pakuti nkhondo isadayambe, hadalalikira kwa uje, hadalalikira kwa uje, hadalalikira kwa uje. Tamverani,
ngati muhamadi adakhala pansi ndi kuyamba kuphunzitsa za ubwino wa kuyenda ndi mulungu ala, adapanga zimenezo atamenya kaye nkhondo. Ameni mpingo. Ndilekeze pamenepa ndipemphere nawe mnzanga Nsilamu ndi nonse amene mukumva, mu dzina la Yesu Khristu mfumu ya mafumu, mu chigawo changa choyamba ichi mmene ndinali kuwunikira mneneri amene adatitengera anthu ambiri ku chikhulupiriro cha Chisilamu mmene adayendera. Ambuye mutithandize kuti muyambe kutionetsa zina mwa izi, kuti mpaka maso athu atseguke tibwere kwa inu, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere, mwa chiwunikiro cha chiphunzitsochi. Amen.